Kubonakala kukho ukubethabethana kwezimvo ngesigqibo sale komiti sokungamvumeli umongameli Ramaphosa ukuba azokunika ubungqina, kwaye ngoku kubonakala kwakhona amagqwetha kaMkhwebane eza kuthatha amanye amanyathelo omthetho ukunyanzelisa umongameli azokunika ubungqina. We will then take your letter at face value as the final word on the issue, and then we will take whatever legal steps might be necessary to secure the presence of this necessary witness. Uthi akukho mthetho uthintela umongameli kuba azokunika ubungqina, kodwa usihlalo wale komiti uthi wonelisekile sisigqibo sale komiti. You would have met yesterday, deliberated on a full agenda of items in front of it, including deliberating on this matter, and it satisfied itself on what was before it and decided that the matter does not pass the test it set. Kusenjalo le komiti ive ubungqina kwelinye igosa eliphezulu kule ofisi yomkhuseli woluntu, uGumbityelela, ebekhokela ubungqina ngezitsholo zokuxhatshazwa kwabasebenzi kule ofisi, kodwa umpofu uthe ubungqina bakhe abungeni ndawo kumsebenzi wale komiti. Ulelani Philip, SABC News eParlamente.